Oke teman-teman, ini setelah sesi terapi penyakit stroke ini, kemudian yang berikutnya adalah bapak ini mempunyai keluhan batuk yang tak kunjung sembuh. Nah, ini Pak Sidi berusaha menyembuhkan melalui metode kerok ala Pak Sidi untuk penyembuhan batuk yang susah disembuhkan. Tetap diawali dengan pemijatan terlebih dahulu untuk penyembuhan ini sebelum dilakukan pengerokan. Aku percaya akan kebijaksanaan dan keajaiban. Aku berasal dari golongan terpilih, bukan teman-teman tercepat. Aku dari pasar bisa membantu pelindung tanpa proses rekayasa. Aku dikenal alam tanpa terpaksa berbahaya. Sehingga aku rasa dingin tanpa diinginkan. Jelaskan kalau tak siram air itu aqua 100% murni. Bebas terusan. Pakai Obi anti gosip. Baru Obi anti gosip. Buat badan sampai kering atau tidak berdarah. Obi anti gosip. Badan tetap kering. Baru Insoku. Insoku punya bikin segar. Beda lauk, beda racikan. Pakai bumbu racik. Yang pasti racikan pas, buat tiap lauk. Lihat, perlahan. Beda lauk, beda racikan. Bersama sejuta inspirasi. Bikin pagi Anda berbeda bersama Bukan Bangun Ceria. Semua dibalas dengan kemasan komedi yang pasti disukai. Pagi Abia hadir Senin sampai Jumat jam 8:30 pagi di Trans TV. Haus banget. Apa lagi? Ya, paling hidup ada. Asli, cincoknya banyak. Segernya tahan. Apa banget lah? Ya, lah. Untuk konsep yang berat, ini rahasia gue loh. Persiapannya Sofresh dong. Baru Sofresh Oil Hot. Ada eucalyptus, ada real essential oil dan hot lock system. Ada serum. Badan always fresh. Pakai Sofresh Oil. Temper belum ditampung. Sofresh eucalyptus. Sofresh badan segar bugar. Skincare.
Inilah momen detik-detik saat bus yang mengangkut rombongan siswa SMK asal Depok mengalami kecelakaan di Ciater, Subang, Jawa Barat. Rupanya kejadian khas itu tak sengaja terekam oleh salah seorang siswa yang telah melakukan live TikTok di media sosial. Dilaporkan sebanyak 11 orang tewas akibat insiden maut yang terjadi pada Sabtu malam ini. Kesedihan yang mendalam pun tak luput menyelimuti keluarga korban. Bisa tangis pun mewarnai rumah duka. Siapa yang menyangka perayaan perpisahan sekolah justru berakhir dengan perpisahan selamanya. Koyoke iki to mesti. Koyoke jare sing gawe ngono. Kemong. Ayo. Banyak yang menyayangkan bahkan kecewa mengapa peristiwa ini bisa terjadi seperti yang dirasakan oleh salah seorang wali siswa bernama Riris. Dirinya mengungkapkan rasa kecewanya kepada pihak sekolah lantaran agenda perpisahan tersebut tidak sesuai dengan hasil rapat yang telah diputuskan. Dijelaskan Rumah. bahwa sebelumnya pihak sekolah hanya mengadakan acara perpisahan lulusan Nek wong liya baru rampung iki. saya putusan tersebut mengalami perubahan. Saat itu Riris bahkan sempat memperingatkan pihak sekolah agar Yo padha abangi. Wong sing penting ki ngeri iki sing penting ki sing butuh iki ora suwene. Sing penting ki takoni tak muni abang. Nek takon marine ya. Nah, iya. Sing penting ki apa? Nek wong masuk angin sing dikeriki. Yang iki ora apa-apa sing penting nggon angin iki. Pokoke iki. Kecelakaan tragis ini pun menimbulkan tanda tanya karena adanya laporan bahwa Wah, beda dewi. perbaikan pada bagian rem. Sebelum melakukan perjalanan, sopir bus yang diketahui bernama Sadira ini mengklaim telah memperbaikinya dan menyatakan bahwa kendaraannya aman untuk digunakan. Sayangnya takdir berkata lain, rem tersebut justru mengalami masalah hingga menyebabkan kecelakaan. Terkait permasalahan rem tersebut, pihak kepolisian langsung melakukan penyelidikan. Setelah dilakukan pengecekan di lokasi kejadian, rupanya pihak kepolisian tidak menemukan adanya jejak rem di jalanan tersebut. Dari temuannya yang 3 ini, pihak kepolisian menduga bahwa rem bus tidak berfungsi atau sopir mengalami panik. Penting apa? Nah, ya nek do ngeri iki marai kesuwen kono betahne jirane. Waktu betah aku dikit jangkar terus bisa ngilangi bisa ngindari apa kudu Apa? masalah Ora masalah. Wong sing Setruk kan udo to. wong sing ora udude napas. Ya. tapi nek iso ya ora mengurangi Ae men ngiri kuwi. kami yo Ibadah lho. Padha iki nganu iki ibadah. Sedekah. Nek ora nganu misale wong tak mesti pokoknya namanya mangane ora udut ini salah olahraga aku yo Pemakaman pun diiringi isak tangis para pelayat yang datang. itu merawat itu siapa ya semua Dari 6 jenazah yang dimakamkan di TPU ini, salah satunya adalah seorang guru berusia 60 tahun bernama Sutri. Ia menjadi salah satu korban kecelakaan bus maut. ya sapa mbek Tuti? Sejumlah siswa pun merasakan kehilangan sosok Sutri yang menjadi panutan tersebut. Lantaran almarhum Sing biyen telu guru waktu. yang baik, sabar dan suka bercanda. Mbek Toto siji.
Eh? Uang bisa kan. Solo 3. Rojo maju. Break. Ros. Udah. Iya. No. Kecelakaan yang cukup mengerikan juga dialami salah satu truk yang tengah melintas di jalur ekstrim Sitinjau Langwik, Padang, Sumatera Barat. Dari rekaman, awalnya truk tersebut terlihat hendak melewati jalan menurun yang kondisinya begitu ramai. Karena mengalami remblong, truk itu pun melaju dengan sangat kencang hingga berakhir menabrak pembatas jalan dan pengendara motor yang ada di sampingnya. Truk tersebut baru bisa berhenti usai menabrak bagian belakang truk lain yang ada di depannya. Dari kejadian ini terlihat kondisi bagian depan truk mengalami ringsek. Beruntung dari kejadian ini tidak dilaporkan adanya korban jiwa baik dari sopir truk maupun pengendara motor. Dan berang-maring biro. Penyedia personil kemudian memberikan saran untuk Ini meminimalisasi orang risiko Malaysia. kecelakaan saat mengalami remblong. Jadi, Peralatan pemerintah dapat menyediakan jalur khusus yang menanjak ke atas yang dinamakan jalur penyelaman atau emergency safety area pada jalur umum yang rawan akan kecelakaan. Jalur ini biasa ditemukan di jalan tol dengan medan pegunungan yang ngekleng. Selain kecelakaan yang bisa terjadi tanpa kita juga, rasa cinta dan ketulusan yang berlebihan bisa berujung celaka seperti yang dialami gamers satu ini. Kisah cinta pengorbanan gamers asal Cina, Black Cat, masih terus menjadi sorotan. Sang mantan pacar, Manzu, yang kini menjadi incaran netizen Cina berujung dendam batunya. Bukan hanya netizen Cina, rupanya mencari seluk-beluk dari kehidupan sang mantan kekasih Black Cat, meski sempat memberikan permohonan maaf atas tingkah Wis rampung. Alhamdulillah. Mati Prono. Nah, wis rampung. Dan demi balaskan sakit hati Black Cat, akhirnya dibuatlah sayembara. Siapa yang berhasil Ya, menemukan takut. Manzu dan memukul